Agɔtime nye nuto gã aɖe yi ke agbledenyawo yia edzi le ŋutɔ. Wodea tomatosi kpakple amagbe kple atikutsetse gble geɖewo. Ele eme be ketevɔ ye nye avɔ yi ke agɔtimeawo lɔ̃na eye ketevɔ ya hã womekpɔ asi ne woadzrae tututu ale yi ke wòle be ne wòanɔ o eye anyigba dami yi ke le wo si hã wotsɔe tsɔ dea agble hena woawo ŋutɔwo ƒe ɖuɖu kpakple dzadzra na ame bubuwo. Wodea atadi, ayi, ebli kple agbeli tsɔ kpe ɖe tomatosia ŋuti. Kuxi geɖewo de afɔ atame na míaƒe agbledela yawo elabe womekpɔ asi adzra woƒe agblemenukuawo o. Nu ya nye nu yi ke dzɔna ƒe sia ƒe eya ta le eyime ke wonɔ agblezã ɖum le ƒe yi va yia, dukplɔla John Dramani Mahama ɖe adzɔgbe be yeaɖo dɔwɔƒe na wo be woate ŋu anɔ asi trɔm le woƒe agblemenukuwo ŋuti be wo dome ma agblẽ o. Eɖe adzɔgbe ya le ƒe akpe 2050 me eyime ke fiahawo kple dumemetsitsiwo kpakple agɔtimevidzidziwo kpe ta le agblezã ɖuƒe. Míaƒe agbledelawo le Ziɔ ƒe nutomea, wodena tomatosi gble eye míawo ŋutɔwo hã mídi be ne woakɔ tomatoes factory. Ne ebe factorya, mele bɔbɔe ɖo o. Ale be eyi mí gblɔea, wova ɖo Chinese tɔwo ɖo ɖa mía gbɔ be ne wokpɔ be agbledede, agble tomatosi gbledede ɖe leke woate ŋu afeed factorya. Enu yi ke wokɔ wova va gblɔ na mí nye be tomato gbledelawoa womesugbɔ. Ne ebe factory ɖe, edze be the whole almost half of Ziɔƒi side la nenɔ tomatosi gblede hafi woate ŋu afeed factorya. Ta woadi be ne woawɔ leke woyɔnɛ enu ɖe le yi ke nye be atso from one du ɖeka me ayi ɖe du me wòanye mobile nu ɖe yi ke ate nɔ tomatosi etu yi ke woatui hafi akɔ va yi ɖe kaka Pwalugu alo Tema. Ale be nu ma dzi be yeafa lãme na mí viɖe even though be wogale agble de lo gake ame yi ke woe nye third party tɔwo woava ava ƒle tomatosia gakea menye eho gã ɖeke o. Ta mí gale agbagba dze be mía akpɔ gbɔ be kokoko míakpɔ ne menye gãtɔ hã míakpɔ ɖe yi ke míaƒe agbledelawo míate zã even kura le agblea dzi yi ke woate ŋu ava ƒle. Le dzeɖoɖo aɖe me kple agɔtime Ziɔƒi sewɔƒemenɔla aƒenɔ Juliana Azuma Mensah, eya hã egblɔ be ɖoɖoa ele tome yewo de tome ewɔ sẽe eye yewo dze agbagba be afi yi ke yewo ɖo fifia ɖeko yewoade dzesie be yewoaɖe zɔ be dɔ nawu nu kaba.